Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no nej los nrog kuv mloog Meskas zaj Real Crime Stories ntawm no. Yog hais tias hom dab neeg no tsis hom koj nyiam vim nws muaj riam muaj phom, muaj sib ntaus sib tua nyob rau hauv no ces thov caw koj pais mloog lwm zaj los tau. Ua tsaug rau nej sawv daws. Hnub no yuav los tham txog Cody Johnson thiab Jordan Graham. Cody yug nyob rau lub nroog San Jose, California. Nws niam thiab nws txiv nkawd tsuas yug tau nws ib leeg xwb. Nyob rau xyoo 2002, hmoov tsis muaj, nws niam thiab nws txiv nkawd tau sib nrauj sib tso. Yog li nws niam xav kom nws tau ib lub neej zoo rau lawv yav pem suab. Nws niam thiaj li txiav txim siab coj nkawd ob niam tub khiav mus nyob rau ib lub nroog tshiab hu ua Kalispell, Montana. Nws niam pom tau hais tias mus nyob rau lub nroog me thiaj li yuav zoo rau nkawd ob niam tub. Nyob rau hauv lub nroog tshiab ntawd kuj muaj chaw zoo nkauj, muaj toj roob hauv pes ntsuab xiab, zoo nkauj tag siab nrho, thiab zoo nuam yaj tshaj plaws li. Thiab lub zos ntawd los kuj xis nyob kawg, thiab neeg los kuj tsawg tsawg xwb tsis coob. Cody yog ib tug neeg siab dawb siab zoo. Nws muaj phooj ywg coob leej ntau tus, thiab nws yog ib tug neeg kheev tham lus heev. Nws yog ib tug neeg nyiam nuv ntses, nyiam tua phom, thiab nws nyiam leeb tsheb heev. Muaj ib hnub nws hais rau nws cov phooj ywg hais tias, kuv lub neej kuv muaj txhij muaj txhua lawm, tiam sis tshuav ib yam kuv tsis muaj. Zoo li kuv los lawm zuj zus, kuv xav npaj kuv lub neej, vim kuv xav tau me tub me nyuam kom kuv niam muaj xeeb leej xeeb ntxwv. Tab sis tus ntxhais kuv xav tau los ua poj niam, kuv xav kom yog ib tug ntxhais mus church. Yog li nyob rau xyoo 2011, nws thiaj tau ntsib ib tug ntxhais hu ua Jordan Graham rau lub caij Halloween. Lub sij hawm ntawd nws muaj hnub nyoog li 21 xyoos, ho tus ntxhais uas nws ntsib ntawd muaj hnub nyoog li 22 xyoos. Tus ntxhais ntawd yog ib tug neeg muaj ntsis txaj muag thiab tsis tshua kheev tham lus. Tus ntxhais ntawd yog ib tug ntxhais uas nyiam mus thooj thiaj, ncig ua si, thiab nws nyiam mus taug kev rau saum lub roob hu ua Glacier National Park. Nws loj hlob los ntawm ib tsev neeg mus church uas coj nruj heev. Yog li nws pom tau hais tias txoj kev ua niam txiv saum lub txaj lub chaw yuav tsum tau kom txog thaum sij yuav tag tso mam li pw ua ke, thiaj li yuav yog ib qho zoo rau lub neej lawm yav tom ntej. Nws txoj kev ntseeg yog tag nrho ib puas tsav yam rau nws, thiab yog ib qho uas muaj nqis heev rau hauv nws lub neej. Nws lub hom phiaj thiab nws txoj kev npau suav yog ua ib leeg niam zoo rau nws tej me tub me nyuam, thiab ua ib tug niam tsev zoo rau nws tus txiv. Thaum Cody nkawd nyuam qhuav sib ntsib sib paub, nws yeej nyiam Cody me me thiab, tiam sis nws tsis tau xav txog hais tias nws yuav hlub nrog Cody, vim Cody tsis yog ib tug tub mus church li nws lub siab ntshaw. Nws lub hom phiaj yog xav tau ib tug txiv uas mus church li nws thiab nws tsev neeg lawv. Yog li Cody thiaj li tau txiav txim siab nrog Jordan thiab nws tsev neeg mus church ua ke, seb nws puas yuav tau Jordan txoj kev hlub thiab yeej nws lub siab. Tom qab uas Cody nrog Jordan mus church tau tsis ntev xwb ces nkawd thiaj li tau pib nkawd txoj kev nkauj kev nraug txij li hnub ntawd los. Lub sij hawm thaum nkawd ua nkauj ua nraug, nkawd nyiam mus ua si thiab nyiam mus nuam yaj rau puag saum lub roob Glacier National Park. Lub sij hawm thaum nkawd los sib tham ntawd, Cody tsev neeg nrog rau nws cov phooj ywg pom tau hais tias nws yeej hlub thiab nyiam nws tus hluas nkauj tshaj plaws li. Tiam sis raws li lawv pom mas nws tus hluas nkauj twb tsis tshua nyiam thiab hlub nws li qhov nws xav thiab li qhov nws ntshaw. Txawm li ntawd los lawv kuj tsis hais dab tsi rau nws, vim lawv ntshai tsam nws chim thiab nws tu siab rau nws txoj kev hlub. Thiab lawv yeej pom tau hais tias nws txaus siab heev rau nws tus hluas nkauj. Txawm zoo li cas los tsuas nws muaj lub ntsej muag luag nrog rau txoj kev zoo siab xwb ces zoo lawm. Thaum lub 12 hlis xyoo 2012, nkawd thiaj li tau los sib qhaib Tom qab nkawd sib tham tau li ib lub xyoos, Jordan cov phooj ywg thiaj li ceeb tag thiab ntseeg tsis tau hais tias ua cas nws ho kam qhaib nrog nws tus hluas nraug Cody, vim lawv sawv daws yeej paub thiab pom tau hais tias nws twb tsis hlub thiab tsis nyiam nws tus hluas nraug tiag. Tab sis lawv kuj ho tsis hais dab tsi rau nws li thiab. Lub sij hawm ntawd lawv pom tau hais tias zoo li nkawd kuj muaj kev hlub thiab kev zoo siab heev, ces lawv thiaj tso siab tsis hais dab tsi li. Ua ntej nkawd rau tshoob nkawd yeej nyob tau luag ntxhi xwb, thiab zoo li nkawd yeej muaj teeb meem, nkawd yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li. Nkawd rau siab ntso npaj nkawd lub tshoob kom ua tau zoo nkauj thiab kom lom zem xauv npo rau txhua leej txhua tus. Nkawd twb yuav tau ib lub tsev ua ke lawm, nkawd tsuas tos kom txog hnub ua tshoob tag ces nkawd mus nyob ua ke xwb thiab mus pib nkawd lub neej tshiab. Thaum lub 6 hli 2019 xyoo 2013, nkawd thiaj tau los ua nkawd lub tshoob. Nkawd rooj tshoob yeej mus tau zoo nkauj raws li siab xav thiab lom zem kawg. Tiam sis nyob rau hnub ntawd, Cody cov phooj ywg pom tau hais tias nws tus poj niam nyob tau ntshaus ntsho, tsis muaj lub ntsej muag luag thiab tsis muaj kev zoo siab kiag li. Nws yeej tsis ntsia Cody thiab tsis hais lus rau leej twg, nws tsuas yog ntsia ntsoov hauv av tas li xwb. Tiam sis nws cov phooj ywg hais rau lawv hais tias nws yeej yog ib tug neeg tsis tshua hais lus, ces tej zaum hnub no yog nws lub tshoob, es ntshe nws muaj kev xav ntau tsav ntau yam thiaj li ua rau nws ntsoov ntsoov xwb los kom lawv tsis txhob xav li cas thiab tsis txhob ntaus nqe yuam kev. Tom qab nkawd ua nkawd rooj tshoob tag, nkawd thiaj tau mus nyob rau nkawd lub tsev tshiab lawm. Nkawd kuj tsis mus npaj hais tias nkawd yuav mus nkaum qhov hav nws mus. Nkawd xav siv lub sij hawm no los nyob ua ke thiab tu nkawd lub tsev. Nyob rau hnub Sunday lub 7 hli 7 xyoo 2013, nws cov phooj ywg lawv tau sib teem mus ntaus golf, thiab nws ho teem nws yawm txiv nkawd mus caij nkoj ua si. Tiam sis nws ho muab lawv cancel lawm. Nws hais rau lawv hais tias nws tus poj niam yuav muaj ib qho khoom plig zoo zoo rau nws es nws yuav nrog nws tus poj niam nyob pem tsev xwb. Nyob rau hnub ntawd thaum tav su nkawd thiaj li tau mus church tag ces nkawd ho mus ua si tom lub lake. Nyob rau hnub ntawd thaum tsaus ntuj, nkawd tau mus nrog nkawd cov phooj ywg noj mov ua ke rau tom Dairy Queen. Txog li 8 moos 30 tsaus ntuj ces nyias mus nyias tsev lawm. Ua ntej Cody rooj tshoob, nws twb tau tso vacation ib lub week los nyob lawm. Yog li txog hnub Monday, hnub uas Cody yuav tsum rov qab mus hauj lwm, ua cas tsis pom nws tuaj hauj lwm li. Txhua txhua zaus mas 6 moos sawv ntxov xwb nws twb tuaj hauj lwm lawm na. Tiam sis nws tus nai hu ua Cameron tos thiab tos los cas tsis pom nws tuaj li. Nws yog ib tug tub ua hauj lwm zoo thiab nws yeej ib txwm tsis qhab hauj lwm li. Yog li no, nws tus nai thiaj li tau txhawj thiab poob siab tsam muaj teeb meem li cas rau nws tom tsev. Yog li nws tus nai thiaj li tau mus rau tom nws lub tsev seb yog ua li cas rau nws lawm tiag. Thaum nws tus nai mus txog rau tom nws lub tsev, mus khob qhov rooj npaum cas los tsis muaj leej twg los qhib qhov rooj, thiaj ua rau nws txhawj heev. Nws thiaj li tau txiav txim siab ncaws lub qhov rooj kom nkag tau mus rau hauv tsev. Thaum nws mus txog hauv tsev lawm, nws saib mus rau qhov twg los tsis pom leej twg. Nws thiaj tau ntshai hais tias tsam muaj neeg phem tuaj rau nkawd lub tsev es coj nkawd mus ua phem rau qhov twg lawm. Tiam sis nws saib mus rau ib ncig ntawm lub tsev los tsis pom ib qho pov thawj qhia tau hais tias muaj neeg phem tuaj tsoo qhov rooj qhov rai. Nws xav lawm hais tias ntshe tej zaum Cody thiab nws tus poj niam nkawd mus ua si, lossis nkawd mus nkawd qhov hav nws mus lawm es nkawd tsis qhia rau leej twg paub xwb. Nws thiaj li mus rau nraum garage seb puas pom Cody lub tsheb, tiam sis ua cas thaum mus txog nraum garage, nws ho pom Cody lub xov tooj nyob rau hauv av xwb. Nws xav tau lawm hais tias tej zaum Cody yuav tsum ntsib teeb meem dab tsi lawm, es nws thiaj li tsis nqa nws lub xov tooj nrog nws. Cody yeej ib txwm nqa rawv nws lub xov tooj nrog nws txhua lub sij hawm, tiam sis ua cas zaum no ho txawv tshaj txhua zaus. Nyob rau lub sij hawm ntawd los nws kuj tsis pom Cody tus poj niam Jordyn li thiab. Thaum nws nrhiav tsis pom Cody lawm, nws thiaj li mus hu rau Cody tsev neeg thiab tag nrho Cody cov phooj ywg los tsis muaj leej twg pom thiab paub seb nws mus qhov twg lawm. Nkawd ib co phooj ywg hais rau nws hais tias lub sij hawm kawg nkaus uas peb pom Cody ces yog hnub Sunday 8 moos 30 tsaus ntuj. Yog li no Cameron thiaj li tau mus rau tom tsev pum liv mus tham txog nws txoj kev txhawj thiab kev ntshai txog Cody. Nws thiaj tau file ib qho police report hais tias Cody tau pawv lawm. Yog li cov tub ceev xwm thiaj pom tau hais tias ua li cas tus tuaj file qhov police report no ho yog Cody tus nai Cameron tas hauj lwm, es ho tsis yog nws tus poj niam. Ua li nws tus poj niam ne ho dua twg lawm, thiab ua li nws puas paub hais tias nws tus txiv tau ploj lawm? Lub sij hawm ntawd, lub sij hawm thaum Cody ploj ntawd nws thiab nws tus poj niam nkawd nyuam qhuav sib yuav tau ib lub vij xwb. Nyob rau hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj nws tus poj niam thiaj mam li sau ntawv rau nws tus phooj ywg hais tias, koj puas pom kuv tus txiv, thiab koj puas paub es nws mus rau twg lawm? Thiab nws hais rau nws tus phooj ywg hais tias, hmo Sunday thaum tsaus ntuj kuv tus txiv tau tawm ntawm wb lub tsev mus lawm. Kuv tsis paub xyov nws nrog leej twg mus. Qhov kuv paub ces yog thaum nws sau ntawv rau kuv hais tias nws nrog nws cov phooj ywg mus ua si lawm xwb. Tiam sis kuv tsis paub xyov nws cov phooj ywg ntawd yog leej twg, vim kuv tsis tau pom lawv dua. Yog li cov lus no thiaj li nrov mus txog rau Cody tsev neeg hais tias nws tau ploj lawm. Thaum lawv hnov qhov xov no ua rau lawv ntshai thiab txhawj heev. Lawv thiaj tau tuaj rau ntawm Cody nkawd lub tsev. Lub sij hawm ntawd lawv pom tau hais tias nws tus poj niam coj tau txawv heev. Nws yeej tsis muaj lub ntsej muag luag, nws ces ua ntsej muag dub nciab rau lawv xwb, thiab nws twb tsis kam nrog lawv leej twg tham li. Nws nyob tau tus npau taws qas vog xwb, vim nws tsis xav kom lawv tuaj rau ntawm nws lub tsev. Thiab tsis tas li ntawd los nws tsis kam nrog lawv tawm tswv yim xav seb nws tus txiv ploj mus rau qhov twg lawm. Nws chim dhau qhov chim lawm ces nws cia li muab nws lub nplhaib hle hlo cuam pov tseg rau lawv ntsia, ua rau lawv ceeb tag thiab ua rau lawv xav tsis txog hais tias nws yuav ua tau li ntawd. Tom qab ntawd ces tub ceev xwm thiaj li tau kom Jordan mus rau tom tsev pum liv, lawv xav nrog nws tham txog ntawm qhov nws tus txiv tau ploj. Thaum nws mus txog rau tom tsev pum liv, nws hais rau tub ceev xwm li nram qab no: Nyob rau hnub Sunday thaum tsaus ntuj uas wb tab tom los tom Dairy Queen los mus tsev, kuv tus txiv cov phooj ywg tau hu rau nws. Nws nrog lawv tham li 30 nas this tag xwb ces zoo li nws chim chim heev. Kuv kuj tsis paub xyov cov phooj ywg ntawd yog leej twg. Lub sij hawm uas wb tab tom los txog rau ntawm tsev, kuv lub xov tooj roj cia li yuav tag, ces kuv nco tau hais tias kuv muab kuv txoj hlua charge xov tooj tso rau tom hauj lwm lawm. Kuv muab kuv tus txiv tso rau ntawm qhov rooj ces kuv cia li tsav tsheb mus tom hauj lwm mus nqa kuv txoj hlua charge xov tooj lawm xwb. Thaum kuv nyuam qhuav mus kiag xwb ces kuv tus txiv sau ntawv rau kuv hais tias nws nrog nws cov phooj ywg mus caij tsheb ua si ib pliag nws mam li los tsev. Yog li thaum kuv los txog tsev, kuv pom ib lub tsheb xim ntsuab tsaus, daim license plate yog Washington. Qhov kuv tus txiv mus li no los yeej tsis txawv txav qhov twg vim nws cov phooj ywg lawv yeej ib txwm nyiam nyiam mus leej tsheb rau yav tsaus ntuj li no. Yog li tub ceev xwm thiaj nug nws hais tias, yog vim li cas koj ho tsis tuaj hais qhia rau peb txog ntawm qhov koj tus txiv tau ploj lawm? Ua cas tus tuaj hais qhia rau peb ho yog koj tus txiv tus nai ua hauj lwm? Nws hais rau tub ceev xwm hais tias, qhov kuv tsis tuaj qhia rau nej ua ntej los twb yog kuv ntshai tsam kuv tus txiv los txog tsev ces nws yuav chim rau kuv, thiab nws yuav cem hais tias ua cas kuv yuav maj tuaj hais rau nej ua luaj, ces thaum ntawd wb ho yuav muaj kev sib cav sib ceg. Thiab ib qho los twb yog kuv xav hais tias nyaj nws mus ib pliag xwb ces nws yuav rov qab los tsev. Tub ceev xwm thiaj nug hais tias, ua li neb puas tau sib cav sib ceg lossis neb puas muaj lus tsis sib haum siab dab tsi li? Nws teb hais tias, wb yeej tsis tau sib cav sib ceg ib qho li, wb nyuam qhuav sib yuav xwb, wb yeej muaj kev zoo siab xauv npo. Ua ntej thaum nws yuav los mus tsev, nws hais rau tub ceev xwm hais tias, kuv tus txiv tau hais rau kuv hais tias thaum twg nws cov phooj ywg tuaj saib nws ces nws nyiam coj nws cov phooj ywg lawv mus rau saum lub roob Glacier National Park. Tub ceev xwm hais rau nws hais tias, ua cas koj cov lus koj hais rau peb tsis sib dhos, thiab nws tsis zoo ib yam li cov lus uas peb tau los ntawm ib co neeg uas peb twb tau nrog lawv tham ua ntej peb nrog koj tham. Peb tsis xav kom koj dag peb, peb tsuas xav tau qhov tseeb xwb. Nws teb hais tias, kuv yeej tsis dag nej, kuv yeej qhia nej raws li qhov kuv paub. Txhua tsav txhua yam kuv hais no yeej yog qhov tseeb tag nrho. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd cov tub ceev xwm tau xwb tag nrho Cody tsev neeg thiab nws cov phooj ywg nrog rau nws tus poj niam. Tsis muaj leej twg paub thiab qhia tau dab tsi rau lawv. Cody tsev neeg nrog rau nws cov phooj ywg thiaj li tau muab nws daim duab coj mus lo rau qhov txhia qhov chaw seb puas muaj neeg pom nws nyob rau qhov twg. Txhua txhua hnub muaj coob leej ntau tus tau tuaj sib pab nrhiav Cody ntuj kaj txog ntuj tsaus los tsis pom nws li. Tau li ob hnub tom qab uas Cody tau ploj ntawd, nws tus poj niam mus hais rau nws tus phooj ywg hu ua Hannah hais tias, kuv tau txais ib tsab ntawv los ntawm ib tug neeg hu ua Tony. Nyob rau hauv tsab ntawv Tony sau hais tias kom peb tsis txhob nrhiav kuv tus txiv Cody ntxiv lawm. Txawm nrhiav npaum cas los yeej nrhiav tsis tau nws. Thiab Tony sau mus ntxiv hais tias Cody thiab nws cov phooj ywg tau mus rau saum lub roob Glacier National Park mus taug kev ua si. Nws tau poob rau hauv lub roob lawm, nws twb tau tag sim neej lawm es kom peb tsis txhob nrhiav nws ntxiv lawm. Jordan tus phooj ywg hais rau nws hais tias, koj cia li nqa tsab ntawv ko mus rau tub ceev xwm tam sim no, kom lawv soj qab mus ntxiv seb puas muaj tseeb. Yog li nws thiaj li nqa tsab ntawv mus rau tom tsev pus lis. Lub sij hawm uas thaum nws nqa tsab ntawv mus rau tub ceev xwm, lawv pom tau hais tias ua cas nws tsis txhawj thiab zoo li nws tsis mob siab li. Qhov no ua rau tub ceev xwm yeej muaj ntsis xoom xaim hais tias tej zaum nws zais npog dab tsi lawm. Tiam sis lub sij hawm ntawd lawv tsis muaj pov thawj txaus, ces lawv thiaj li kaw qhov ncauj tsis hais dab tsi rau leej twg. Tom qab tub ceev xwm nyeem tsab ntawv tag lawv thiaj xav paub seb tus Tony no yog leej twg. Jordan thiaj li qhia rau lawv hais tias Tony yog ib tug neeg uas tau ua hauj lwm nrog nws tus txiv Cody yav tag los. Nws thiaj li muab Tony tus npawb xov tooj rau tub ceev xwm. Lawv thiaj tau hu mus rau Tony kom nws tuaj ntsib lawv rau tom tsev pus lis. Thaum Tony tuaj txog, lawv thiaj nug nws hais tias, ua li koj ho paub Cody li cas, thiab neb ho sib raug zoo npaum li cas? Ua li neb puas tau ua hauj lwm ua ke yav tag los? Nws teb rau tub ceev xwm hais tias, kuv tsis tau ua hauj lwm nrog Cody dua. Qhov kuv paub nws ces yog paub los ntawm qhov peb nyiam leej tsheb ua ke xwb. Kuv twb tsis paub hais tias nws tau ploj lawm. Kuv nyuam qhuav hnov nej hais ntawm no xwb. Kuv los twb tsis tau nrog nws tham, nws los ntev ntev lawm thiab. Tub ceev xwm thiaj li nug nws txog ntawm tsab ntawv uas nws sau tuaj rau Cody tus poj niam. Nws thiaj teb hais tias, nej hais tsab ntawv dab tsi? Kuv tsis paub txog ib tsab ntawv nyob qhov twg lawm. Kuv tsis tau sau ntawv mus rau nws tus poj niam hais tias nws tau tag sim neej lawm. Yog nej tsis ntseeg kuv los kuv mam li muab kuv lub xov tooj thiab kuv lub computer rau nej coj mus tshawb fawb los tau. Yog li no tub ceev xwm thiaj tsis muaj dab tsi nug nws ntxiv mus lawm. Thaum Cody tsev neeg tau hnov txog tsab ntawv no, ua rau lawv sawv daws ntshai thiab tsis xav kom muaj tseeb. Ho yog muaj tseeb tiag li tsab ntawv tau hais no, no ces lawv xav mus nrhiav kom tau nws, seb puas yuav pab cawm tau nws rov qab los. Nyob rau thaum lub 7 hli vas thib 11, Cody tus poj niam nrog rau sawv daws thiaj tau mus rau ntawm lub roob Glacier National Park. Nws hais rau lawv hais tias, kuv xav mus rau ntawm ib thaj chaw uas yog thaj chaw kuv tus txiv nyiam tshaj plaws, thiab yog thaj chaw uas nws xav pom ua ntej nws yuav ncaim lub ntiaj teb no mus. Thaum lawv mus txog rau ntawm thaj chaw ntawd, thaj chaw ntawd txaus ntshai heev, tiam sis nws cia li mus sawv rau thaj chaw ntawd yam tsis ntshai dab tsi li. Thaum nws mus sawv rau ntawd, nws mus xauj rau hauv qab roob, nws qw qw hais tias, zoo li kuv pom ib tug neeg pw puag hauv tus dej hauv. Nws tas zog qw hais tias, tus hauv yog kuv tus txiv Cody. Lawv sawv daws hais rau nws hais tias, ua cas koj ho paub hais tias yog koj tus txiv? Peb nyob siab li siab, qhov muag twb ntsia tsis pom, ua li cas koj thiaj li hais li ko? Nws thiaj teb rau lawv hais tias vim muaj ib tug xyw siab zoo los qhia rau nws hais tias nws tus txiv nyob rau ntawm thaj chaw ntawd. Yog li cov neeg tuaj nrhiav nws tus txiv ntawd thiaj li tau ceeb toom rau cov neeg ua hauj lwm ntawm lub park kom lawv mus saib seb puas muaj neeg poob rau hauv qhov chaw ntawd tiag. Nyob rau hnub tom qab thaum 8 moos sawv ntxov, lawv thiaj li tau nqes mus txog rau hauv qab roob, lawv thiaj li pom Cody lub cev pw rau ntawd tiag. Nyob rau ntawm nws ib sab muaj ib daim ntaub dub dub, thiab twb tsis pom nws coj nws lub nplhaib sib yuav lawm. Thaum nws tsev neeg thiab cov phooj ywg tau hnov hais tias lawv nrhiav tau nws lub cev lawm, ua rau lawv mob siab thiab chim siab heev. Lawv tsis to taub hais tias yog vim li cas nws ho lam mus rau tej thaj chaw zoo li no rau thaum yav tsaus ntuj. Thiab ib qho uas ua rau lawv tsis ntseeg, vim yog hais tias nws yeej ib txwm tsis nyiam nce mus rau tej qhov chaw siab siab zoo li no, vim hais tias yav tag los nws tau muaj kev ceeb kev ntshai. Txawm nws yuav nyiam lub roob ntawd npaum cas los nws yeej tsis muaj peev xwm yuav nce mus siab npaum li qhov nws tus poj niam tau hais. Yog li no lawv thiaj ntseeg tau lawm hais tias yuav tsum muaj ib tug neeg twg ntxias nws tuaj rau thaj chaw ntawm no lawm xwb. Tom qab lawv mus muab tau nws lub cev los, txhua leej txhua tus mob siab thiab quaj tshaj plaws li, tiam sis nws tus poj niam Jordan ces twb tsis quaj tsis los kua muag. Nws nyob zoo li nws tsis paub tsis pom dab tsi xwb. Twb tau li ob lub vij lawm los tub ceev xwm tseem nrhiav tsis tau qhov tseeb hais tias leej twg yog tus ua rau Cody tau tag lub neej txoj sia. Tom qab lawv nrhiav tau nws lub cev los, lawv thiaj li muab nws coj los ua nws lub ntees. Hnub lawv ua nws lub ntees ntawd, nws tus poj niam yeej tsis kam zaum ze leej twg. Nws mus zaum nws ib leeg rau ib qho chaw kov xov tooj ib hnub nkaus, nws yeej tsis quaj tsis tu siab hlo. Tom qab uas Cody lub ntees tag, Jordan tus phooj ywg hu ua Kimberly thiaj li tau mus rau ntawm tsev pus lis mus piav rau tub ceev xwm raws li nram qab no. Ua ntej thaum Cody thiab Jordan nkawd yuav sib yuav, Jordan yeej tsis kaj siab kiag. Nws twb tsis muaj lub siab xav yuav nws tus txiv li lawm, vim nws tseem npaj tsis tau tau nws lub siab los mus ua ib tug niam tsev. Nws hais rau kuv hais tias hnub nkawd ruaj tshoob ntawd, nws twb ua ob peb siab tsis kam yuav nws tus txiv lawm, rau qhov nws ntshai txog txoj kev ua niam txiv saum lub txaj lub chaw, thiab tsam nws tus txiv muab nws quab yuam ua tej yam uas nws tsis txaus siab ua. Thiab nws hais tias nws tsis paub xyov txoj kev sib yuav zaum no nws ua yog los tsis yog. Muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim thawj hmo ntawm nkawd rooj tshoob, ua rau nws tsis paub xav tag li lawm. Nws hais rau kuv mus ntxiv hais tias nyob rau hmo ntawd nws tus txiv nkawd yeej tsis tau pw ua ke, rau qhov nws dag rau nws tus txiv hais tias lub sij hawm ntawd nws tab tom coj khaub ncaws, es kom nws tus txiv tsis txhob kov nws thiab tsis txhob nrog nws pw ua ke. Cov lus no yog cov lus nws tus phooj ywg hais rau tub ceev xwm. Thaum tub ceev xwm hnov li no tag ces tub ceev xwm thiaj li mus xwj Jordan tus phooj ywg hu ua Hannah. Hannah thiaj tau hais rau tub ceev xwm hais raws li nram qab no. Tom qab Cody thiab Jordan nkawd rooj tshoob, Jordan tau sau ntawv rau kuv hais tias txij li hnub nws yuav txiv los txog hnub no, nws ces niaj hnub quaj xwb vim nws tsis xav yuav Cody li. Yog vim li cas tsis muaj leej twg cheem thiab nug nws ib los hais tias seb nws xav li cas txog ntawm txoj kev sib yuav zaum no. Tiam sis tam sim no ces lig dhau rau nws lawm, vim nws tig tsis tau lub sij hawm rov qab. Tiag tiag mas nws yuav tsum zoo siab hlo, tiam sis ua cas nws tsuas muaj tu siab thiab chim siab xwb. Kuv thiaj hais rau nws hais tias kom nws nrog nws tus txiv tham txog nws txoj kev xav ntawm no. Nws hais tias nws tsis kam hais tej no rau nws tus txiv, vim nws tsis xav kom nws tus txiv tu siab thiab mob siab rau nws. Nws twb hais li ntawd rau kuv tag, ua cas tom qab peb mus noj mov tom Dairy Queen tag hmo ntawd, nws ho sau ntawv rau kuv hais tias hmo no nws yuav nrog nws tus txiv tham txog nws txoj kev chim siab thiab kev tu siab zaum no, Yog li hmo ntawd thaum 9 moos tsaus ntuj, Jolene rov qab sau ntawv rau kuv hais tias nws hais tiag tiag, yog hmo no kuv tsis hnov nws hu kuv lossis tsis hnov nws, tsis pom nws sau ntawv rau kuv, ces yog muaj dab tsi tshwm sim lawm. Hmo ntawd ib tag hmo, Jolene thiaj tau tuaj rau ntawm kuv lub tsev. Nws hais rau kuv hais tias nws twb nrog nws tus txiv tham tas lawm, nws tus txiv chim heev li. Nws tsuas hais li no tag xwb ces nws rov qab mus tsev lawm. Kuv tsis paub xyov teeb meem tshwm sim dab tsi thaum nkawd sib tham ntawd. Yog li thaum tub ceev xwm nrog Cody tsev neeg thiab nkawd cov phooj ywg tham ib tug zuj zus tag, ua cas lawv cov lus thiab Jolene cov lus tsis zoo ib yam. Jolene cov lus uas nws tau hais rau tub ceev xwm ob peb zaug ua ntej ntawd los tsis zoo ib yam, zoo li nws zais ib qho dab tsi lawm. Tom qab uas tub ceev xwm tau cov record ntawm lub xov tooj los, lawv thiaj tshawb pom tau hais tias tsab ntawv uas Jolene hais tias yog Tony sau tuaj rau nws ntawd, qhov chaw nyob yog nyob rau ntawm Jolene txiv lub tsev, tsis yog nyob rau ntawm Tony lub tsev. Thiab qhov nws hais rau lawv hais tias hmo uas nws tus txiv tau ploj ntawd, nkawd twb tsis nyob ua ke rau lub sij hawm ntawd. Tiam sis raws li saib ntawm lub xov tooj, nws qhia tau hais tias hmo nws tus txiv ploj ntawd nkawd ob leeg nyob ua ke rau ntawm lub roob Glacier National Park thaum lub 7 hli vas thib 7 thaum 9 moos 17 tsaus ntuj. Nyob rau ntawm lub park ntawd, lawv yeej caw koob thaij duab uas thaij txhua txhua lub tsheb thaum tuaj nkag rau lub park. Tub ceev xwm thiaj tau muab lub koob thaij coj los saib, thiaj li pom nkawd lub tsheb nkag mus rau hauv lub park nyob rau hmo ntawd, thiab pom nkawd nyob ua ke rau hauv lub tsheb. Lawv thiaj paub tau lawm hais tias txhua tsav txhua yam uas Jolene tau hais rau lawv yog nws dag xwb. Tub ceev xwm thiaj li ua tib zoo muab tag nrho cov pov thawj ib puas tsav yam coj los sib dhos. Lawv xav mus rau lub sij hawm thaum lawv nrhiav tau nws tus txiv lub cev. Txhua leej txhua tus quaj tag, tiam sis nws ib leeg yog tus tsis quaj. Hauv lub park ntawd los loj li loj, dav li dav, ua cas nws ho paub thiab pom qhov chaw uas nws tus txiv poob ntawd. Thiab ua ntej ntawd nws twb yeej paub zoo lawm hais tias nws tus txiv ploj mus rau qhov twg lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tsis xav mus hais rau tub ceev xwm hais tias nws tus txiv tau pawv lawm. Nws yeej paub tag ib puas tsav yam es nws thiaj li hais rau lawv hais tias thaj chaw ntawd yog thaj chaw uas nws tus txiv xav pom ua ntej nws yuav tag nws lub neej txoj sia. Yog li tub ceev xwm tsis npaj siab nrhiav tus hu ua Tony lawm, lawv ntsia ntsoov nws lawm xwb. Lawv ntseeg tau lawm hais tias nws yuav tsum yog tus thawb nws tus txiv kom poob rau thaj chaw ntawd. Nyob rau lub 7 hli vas thib 16, tub ceev xwm rov qab kom Jolene tuaj ntsib lawv dua ib zaug ntxiv. Ua ntej lawv yuav ntsib nws, lawv yeej npaj siab yuav muab cov pov thawj uas lawv muaj nyob rau ntawm lawv coj los hais rau nws. Thaum nws rov qab tuaj txog rau ntawm tsev pum lis, tub ceev xwm tau nug nws dua ib zaug ntxiv hais tias, yog koj paub thiab pom dab tsi, koj cia li qhia kom tag nrho los rau peb. Lawv nug nws npaum cas los nws ua tus tsis paub dab tsi. Lawv hais rau nws hais tias, peb yeej muaj pov thawj txaus txaus hais tias koj yog tus ntxias koj tus txiv mus rau saum roob, es koj yuav muab ib qho khoom plig zoo zoo rau nws, koj thiaj muab ib daim ntaub dub pav nws lub qhov muag kom nws tsis txhob pom kev. Thaum lub sij hawm ntawd ces koj thiaj li muab nws thawb lawm. Puas yog li ntawd? Hais npaum cas los nws yeej tsis lees li. Yog li tub ceev xwm thiaj li tau thau kiag daim duab uas thaij tau nkawd zaum hauv lub tsheb rau nws saib. Lub sij hawm ntawd ces nws cia li tsa suab quaj, thiab nws thiaj li mam li qhia tag nrho ib puas tsav yam rau tub ceev xwm. Nws thiaj hais tias nyob rau hmo ntawd hnub Sunday tsaus ntuj, tom qab uas wb los tom Dairy Queen los mus tsev, kuv txiav txim siab qhia rau kuv tus txiv txog qhov kuv tsis zoo siab rau ntawm wb txoj kev sib yuav. Kuv hais rau nws hais tias ua cas kuv pheej tsis kaj siab thiab tsis zoo siab. Thaum kuv tus txiv hnov kuv cov lus tag, nws tau chim siab heev rau kuv, wb thiaj li tau sib ceg hnyav kawg nkaus. Ces wb thiaj li tau tsav tsheb mus li ib xuab moos kev mus rau ntawm lub roob Glacier National Park mus sib tham kom nkag siab. Thaum wb mus txog ntawm lub roob lawm, Wb tham npaum cas los wb tham tsis sib nkag siab li. Thaum ntawd wb tab tom mus taug kev rau ntawm ib tug choj. Kuv tus txiv chim heev ces nws thiaj tau rub kuv sab ncaj npab thiab chua kuv lub tsho kom kuv nrog nws mus, tiam sis kuv tsis kam. Kuv hais rau nws hais tias cia wb tham kom tag tso mam mus, es kom nws tsis txhob tuav kuv li ntawd. Kuv hais npaum cas los nws tsis tso kuv, ces kuv thiaj li tau muab nws thawb. Tom qab kuv thawb nws tag ua rau kuv ntshai heev, kuv cia li tsav tsheb los mus tsev lawm. Ces tub ceev xwm nug nws txog ntawm tsab ntawv uas nws iab liam hais tias yog Thov Lis sau tuaj rau nws. Thaum no nws thiaj tau lees hais tias tsab ntawv no yog kuv dag xwb, kuv yog tus rov qab sau tuaj rau kuv tus kheej xwb, tsis yog Thov Lis. Qhov uas kuv ua li no los vim kuv tsis xav kom leej twg paub txog hais tias kuv yog tus ua rau kuv tus txiv tuag zaum no, es kom thiaj li tsis muaj neeg xoom xaim hais tias kuv yog tus tua kuv tus txiv. Yog li nyob rau lub 9 hli vas thib 9 xyoo 2013, tub ceev xwm thiaj tau ntes Jordan mus kaw lawm. Tub ceev xwm nrog rau Cody tsev neeg thiab cov phooj ywg ntseeg tau lawm hais tias nws tus poj niam yog tus ntxias nws mus rau saum roob es yuav muab kev zoo siab rau nws, es thiaj li ua rau Cody tsis kam nrog lawv mus tauv nkoj thiab nrog nws yawm txiv mus caij nkoj rau hnub ntawd. Thiab lawv ntseeg tau lawm hais tias nws muab nws tus txiv pav qhov muag, ces txog thaum kawg nws thiaj li muab nws tus txiv thawb poob lawm. Vim thaum lawv nrhiav tau nws tus txiv lub cev thiaj li muaj ib daim ntaub dub dub nyob rau ntawm nws ib sab. Thaum lub 12 hli vas thib 12 xyoo 2013, xam thiaj tau los hais nws rooj plaub. Thaum hais nws rooj plaub ntawd nws yeej tsis poob lub kua muag, lossis nws yeej tsis hais thov txim rau leej twg. Qhov tseem ceeb ces yog rau Cody niam. Txog thaum kawg tus ntsaj thiaj li tau txiav txim muab nws mus kaw li 30 xyoo. Txog hnub uas nws tau tawm rov qab los ces nws muaj li 50 xyoo. Li ntawd los nws tseem tshuav sij hawm yuav pib dua nws lub neej tshiab. Tiam sis hais txog ntawm Cody ces tsis muaj hnub nws yuav tau rov qab los pib dua tshiab lawm. Qhov no thiaj li ua rau Cody tsev neeg nrog rau nws cov phooj ywg tsis zoo siab, vim hais tias 30 xyoo xwb nws sai dhau lawm. Lawv xav kom tus ntsaj muab nws mus kaw kom tag nws lub neej txoj sia, tiam sis vim yog ua tsis tau dab tsi lawm, vim hais tias ntawm no yog txoj cai, ces lawv ua ib siab yuav li tus ntsaj hais. Yog li no, zaj Meskas neej neeg ntawm no ces los xaus li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj tshiab. Thov nej ho pab los subscribe rau kuv tshooj channel no. Ua tsaug rau nej sawv daws.